Quita el ángulo, la brazuca, los autos polarizados y atrás llevan la bazuca. No importa si ponen multos, si la yuta fue una party con mi gente igual armamos en la trifuca, los fumamos en la nuca, ya las minas todo. Estamos pegando temas como si fueran TikTok, en tu booty toc toc, ya tu novio block block con la Glock en la quita el ángulo, la brazuca, los autos polarizados y atrás llevan la bazuca. No importa si ponen multos, si la yuta fue una party con mi gente igual armamos en la trifuca, los fumamos en la nuca, ya las minas todo. Estamos pegando temas como si fueran TikTok, en tu booty toc toc, ya tu novio block block con la Glock en la